Bisa jadi obat batuk ataupun booster. Sedih kalau lihat anak batuk kayak gitu. Untungnya mau minum obat herbal yang cara bikinnya gampang, cukup dari rempah-rempah dan juga madu. Iris-iris jahe, kunyit, dan juga bawang bombay. Untuk bawangnya bisa diganti bawang merah ataupun bawang putih. Tapi menurutku paling cocok bawang merah sih, karena nggak terlalu kuat rasanya. Masukkan semua rempah-rempahnya ke dalam jar yang sudah bersih. Tambahkan madu sampai semuanya terendam. Tutup rapat, simpan di suhu ruang sekitar 24-72 jam. Saring lalu simpan di dalam kulkas. Selamat mencoba.